да, бірақ бізге қиыншылық бұйым ба? Атан өлі бар басынып жасса да, қосымызға қонған қонағы риза. Айтыңдаршы мұндай пейіл қайда бар, аралассаң ауыздарың майланар. Көрем десең жомарттығын қазақтың, малшауылы майса пырған тауға бар. Күтім делік күнгесе де басқа жүр, бірақ біздер жанды үйттеп жатпадық. Қар үстіне қазан асып от жағып, қаңтарда да көшіп жүрміз қасқайы. Ата бабам ат жалында жасаған, бар өмірін мал соңында матаған. Қара шалдар қаршығадай сүйілсе, құрығынан құтылмайтын қашаған. Кемпір саптаяқ бен ұрттатқан, айран шүбәт күшімізге күш қосқан. Азаматын былай қойып тіс қаққан, қыздары да ат үстінен жүк басқан. Бізге солай өмір бөлек сый берген, тәкәппарымыз таза ауаға үйренген. Төр жайлауда сіренеміз төрдей, көктемеде көтерімге мінгенме. Қасыңда өзгелердің жылтырына бас ұрма, тойғызса да 90 түрлі тағаммен, тоқтымыздың сирағына қатима. Ақтүлігін айқарашы бәттақтан, дауылдадан нөшірде де ес қатқан. Алты ғанат ағырдама айбынды, теңгелер ме темір үйін татпасқа. Білген бабам жылқы бабын құс бабын, иттің өзін ұрымдаған іс мәлім. Қасқыр итім қанша зерек десең де, бол алмайды жолдаяқ пен құтбаны. Қабары жоқ қулық пенен сұмдықтан, алдам жүгі бабайсызда біз тұтқан. Малшыларға маңызы не қаланың, айрылс егер сақаралық тұрмыста. Құт қызыңды құт қаладан, дарындыға зәру мұнау жаманан. Қалғандарың ақтай ақтан айрылма, қандай жақсы қалған кәсіп бабадан. Өнімінгі базар біткен бағалап, бәсекеде алдыға түс ағалап. Барлығыңа тілейтінім мамандық, мал мен басың өсе берсін сәлемі. Барлығыңа тілейтінім амандық, мал мен басың өсе берсін сәлемі.